Ah tiens, v'là Vlad. Hé, petit frère, tu es sûr que tu ne veux pas venir avec nous? Non, merci, j'ai mon programme télé préféré qui va bientôt commencer. Bon, Vladadamir, comme tu voudras. Passe une bonne soirée, alors. Ah, enfin, tranquille. Je vais pouvoir revoir Nosferatu, mon film préféré. Dépêche-toi, mon chéri. L'amour fou va bientôt commencer. Ouais, j'arrive. J'arrive, mon fossilier. Dépêche-toi de remettre l'électricité, mon chéri. Nous sommes en train de rater le début. Tiens, pourquoi t'as changé de tienne, mon lapin chéri? Hein? C'est quoi ça? C'est l'heure de manger, mon poussiné d'amour.
Oh. Encore les piles. Ah, c'est quoi cette horreur? Au secours, de l'amour! Oh, zut, j'ai cassé ma dent. Pas terrible, poussiné d'amour. Oh, tiens, notre piège a marché. Et une de plus pour notre collection. Passe-moi la farine d'os. Encore bien rigolé. Happy birthday, Dancassé. Happy birthday, Dancassé. Happy birthday, Dancassé. Happy birthday. On t'a fait ce gâteau pour nous excuser de toutes nos mauvaises blagues. Merci mes frères, mais vous m'inquiétez. Et puis, pourquoi 15? Je n'ai perdu que 14 ans, non? Je vous l'avais bien dit, bande d'ignards, qu'il n'avait perdu que 14 dents. Oh. Zaperlipopette, vous êtes vraiment pas sympa. Bonjour, je suis le docteur Karimor, spécialiste des canines. Vladadamir est mon plus fidèle patient. Oui, c'est vrai. Il m'aura réparé 15 dents en tout. La première fois, ça s'est passé comme ça. Ma première dent cassée, c'était avec le skateboard. Offert, devinez par qui? Par mes frères. Ma seconde dent cassée, j'étais au bord de la crise cardiaque. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Je t'aime, je t'aime. La suivante, c'était lors d'une partie de cache-cache loup-garou dans le cimetière. Tu ne m'attraperas pas, tu ne m'attraperas pas. Une autre fois, c'était pour la photo de famille. Pour ma 10e dent cassée, mes frères ont attaché une enclume à ma dent et alors que je ronflais profondément, ils m'ont réveillé en sursaut à coups de casserole. Admirez le chef-d'œuvre. Encore plus beau que la Joconde.